Ырӑ вӑхӑт, хаклӑ куракансем. Шӑп та шай тепӗр уйӑхран Чӑваш наци конгресӗ хӑйӗн аслӑ пухӑвне пуҫтарӑнать. Сӑмах май каласан, наци конгресӗ йӗркеленӗренпе темиҫе кунтан 25 ҫул ҫитет. Паллах, хатӗрленӳ тапхӑрӗ тахҫанах пуҫланнӑ. Ҫак ӗҫсем мӗнле пынипе паян эпир хамӑр студире наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президенчӗпе Валерий Леонидович Клементьевпа тӗл пулса калаҫас терӗмӗр. Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Хатӗрленӳ тапхӑрӗ хӗрсе пынӑ вӑхӑтра, паллах, вӑхӑтне те пирӗн пата килсе каласа кӑтартма тупма йывӑрччӗ пуль, анчах та пирӗн пата ҫитме пултарнӑшӑн тав тӑватӑп. Мӗнле ӗҫсем пыраҫҫӗ паян кун наци конгресӗн аслӑ пухӑвне хатӗрленӗ май? Сирӗн пата килме яланах хавас, мӗншӗн тесен пирӗн чӑнах та Пӗтӗм Раҫҫейри чӑвашсемшӗн савӑнӑҫ ҫак наци телевиденийӗ пур ҫӗрте те кӑтартать. Пирӗн ентешсем нумай шӑнкӑравсем илетпӗр эпир ҫавӑн пек. Савӑнаҫҫӗ, сире кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗрмӗш сире пысӑк тав калатӑп. Аслӑ пуху, кӑҫал пирӗн вуннӑмӗш аслӑ пуху, 28 октябрьте пулать. Унта та ҫавра ҫул вуннӑмӗш пуху. Ҫавӑн пек вуннӑмӗш аслӑ пуху. Пирӗн вунвиҫҫӗмӗш ҫулта пулчӗ саккӑрмӗш. Ун хыҫҫӑн эпир устава ҫӗнетсе тӑххӑрмӗш аслӑ пуху пуҫтарса ҫӗнӗ устава эпир ҫирӗплетрӗмӗр. Ҫавӑнпа халӗ ҫӗнӗ устав тӑрӑх эпир ӗҫлесе пыратпӑр. Паллах, уставне йышӑннӑ аслӑ пухура. Ҫавӑнпа та делегатсемпе кунта регионсем пирки калас пулсан, пирӗн 24 июньте эпир Мӑн Канаш ирттернӗ. Ҫавӑнта эпир квотӑна ҫирӗплетнӗ. Ҫав квотӑна ҫирӗплетнӗ тӑрӑх эпир халь делегатсемпе ӗҫлетпӗр. Паянхи куна мӗнле калас ӗнтӗ, 320 делегатран 200 ытла ҫавӑн пек уже хутсене ярса ҫирӗплетнӗ. Вӑл ӗҫе ҫак эрнере вӗҫлеме тӑрӑшатпӑр эпир. Урӑхла каласан, ҫӗршыври кашни регионтанах пирӗн пата хӑнасем килмелле чӑвашсем. Кашни регионта ӑҫта пирӗн чӑвашсем ытларах пурӑнаҫҫӗ, ӑҫта пирӗн автономисем йӗркеленӗ. Кунта каласа хӑварма юрать, ҫак юлашки тӑватӑ ҫул хушшинче эпир тӗрлӗ регионсенче автономисем йӗркелерӗмӗр. Эпир асӑнса хӑварар, халь миҫе вӗсем, ӑҫта ҫук, ӑҫта йӗркелесшӗн те ҫывӑх вӑхӑтра? 90 ытла пулнӑ вӗсем, халӗ ҫӗре яхӑн. Унта, мӗнле калас ӗнтӗ, тӗп автономисем, регионти автономисем пур ӗнтӗ. Унсӑрӑн пуҫне урӑхла обществӑлла организацисем пур чӑвашсем, эпир вӗсемпе те ӗҫлетпӗр ҫавӑн пекех. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫӗре яхӑн. Юлашки икӗ ҫулта кӑна пилӗк автономи уҫӑлчӗ пирӗн. Каларӑр-ха, пӗр регионтах темиҫе автономи пулма пултарать тесе. Калӑпӑр, пӗлессе, Питӗр хулинче те унта пӗрле кӑна мар темиҫе. Анчах та кирлех-и вӗсем пӗр-пӗринпе вӗсем хутӑшса, шайлашӑнса ӗҫлеме пултараҫҫӗ? Тупӑшмаҫҫӗ вӗсем пӗр-пӗринпе? Эпир кунта каларӑм ӗнтӗ, пуринпе те ӗҫлетпӗр. Паллах ӗнтӗ, вырӑнти чӑвашсем вӗсем хӑйсем йышӑнаҫҫӗ. Уҫас килет пулсан автономи, паллах ӗнтӗ, эпир пирпе калаҫаҫҫӗ вӗсем. Паллах, эпир ытларах ӗнтӗ тӗпрен илсен эпир регион тӗп автономи ытларах ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Анчах та ыттисемпе те ӗҫлетпӗр. Вот делегатсем ыйтса делегатсене суйласенпе ӗнтӗ эпир ытларах ҫырусем ҫыратпӑр регионти тӗп автономисем патне. Вара вӗсем эпир ҫавӑн пек ыйтсах каланмастпӑр ӗнтӗ, анчах та рекомендаци тетпӗр ӗнтӗ, ҫын пек. Сӗнетпӗр. Сӗнетпӗр кӑна, ытти регион, ытти автономисене ан хӑварӑр тесе калатпӑр ӗнтӗ паллах. Паллах ӗнтӗ, вӗсем вырӑнта йышӑнаҫҫӗ ҫак йышӑнусене. Хӑнасем валли чӑн малтан ӗнтӗ пӗлетпӗр, питӗ пысӑк пуху пулать вӑл. Делегатсем унта хӑйсен сӑмахне калама пултараҫҫӗ, ӗҫлӗ хутсем йышӑнаҫҫӗ тата пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене палӑртса хураҫҫӗ пулӗ ахӑртнех. Тӗп ыйтусене пӑхаҫҫӗ пирӗн. Мӗнле, паллах ӗнтӗ пирӗн президент тухса калаҫать унта, мӗн тунӑ ҫак юлашки тӑватӑ ҫулта. Кӑҫал, паллах ӗнтӗ, 25 ҫул хушшинче мӗн туни пирки те каласа парать. Паллах ӗнтӗ, унта ҫӗнӗ резолюцисем тетпӗр, йышӑнса хӑваратпӑр. Палӑртатпӑр малалла мӗнле ӗҫсем тумалли пирки. Тухса калаҫакансем, регионсем, унта тӗрлӗ ыйтусем пулаҫҫӗ. Паллах, кунта пурте регионсем кӗтеҫҫӗ ҫак аслӑ пухӑва, мӗншӗн тесен кунта, паллах ӗнтӗ, пӗрле тӗл пулса калаҫмалли ҫавӑн пек аслӑ пуху пулать тесе шутлатӑп ӗнтӗ эпӗ. Уйрӑммӑн палӑртса хума пулать-и, мӗнлерех ҫӗнӗ хутсем тен йышӑнма палӑртнӑ хӑйӗн ӗҫӗнче, наци конгресӗн ӗҫӗнче йӗркелӳ саманчӗсем тен ӗнтӗ ҫӗнелме пултараҫҫӗ е вӗсем пирки калама халь иртерех? Нумай япалана калама иртерех, анчах та эп кунта ҫавна каласшӑн. Пирӗн Чӑваш наци конгресне 25 ҫул каялла йӗркеленӗ. Тавах ҫав вӑхӑтра пирӗн Атнер Хусанкай унта, Николай Егорович Лукианов унта, ыттисем те ӗнтӗ унта пулнӑ. Вӗсене тавах йӗркеленӗ. Пирӗн хальхи самантра ҫак йӗркеленӗ обществӑлла организацине пирӗн сыхласа хӑвармалла, пирӗн лайӑх шайра, лайӑх туйӑмпа ҫак ертсе пымалла ҫак наци конгресне. Эпӗ шутлатӑп, юлашки 4 ҫулта эпир пирӗн мухтанмаллисем те нумай пулчӗҫ. Нумай ӗҫсем туса ирттертӗмӗр эпир. Ҫавӑнпа та эпир ҫак 25 ҫул тултарнине, 10-мӗш Аслӑ Пухӑва, эпир Николай Федорович Угаслов ертсе пынипе пирӗн президент, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ, эпир, паллах ӗнтӗ, лайӑх туйӑмпа кӗтсе илетпӗр ҫак Аслӑ Пухӑва. Наци конгресӗ чӑн малтанах республика тулашӗнчи чӑвашсемпе йӑхташсемпе ӗҫленине пӗлетпӗр-ха. Ҫав вӑхӑтрах хамӑр республикӑри кашни районпа хулара тенӗ пекех наци конгресӗн уйрӑмӗсем, пайӗсем пур. Ҫак 4 ҫул каялла йӗркелесе янӑ структура вӑл хӑйне мӗнлерех кӑтартрӗ ӗҫленӗ май? Юлашки ҫулсенче эпир чӑнах та ӑна пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, эпир районсенче йӗркелерӗмӗр пирӗн Чӑваш наци конгресӗн уйрӑмӗсене йӗркелерӗмӗр. Унсӑрӑн пуҫне ӗнтӗ кунта каламалла, яланах каланӑ, юлашки вӑхӑтра тӗрлӗ структурӑна кӑштах урӑхлатрӑмӑр эпир. Мӗншӗн тесен ҫавӑн пек структурӑна урӑхлатсан пирӗн ытларах халӑх пӗрле пулса пӗрле ӗҫлеме пултарнине кӑтартрӑмӑр ӗнтӗ паллах эпир. Районсенчен те хӑш-пӗр районсенче питӗ вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ пирӗн. Асӑнса хӑварма пултаратпӑр вӗсене. Мӗн ӗҫлеҫҫӗ вӗсем вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ тени мӗн тени пулать? Но пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл паллах ҫак Чӑваш наци конгресӗ мӗн туни эп шутлатӑп тӗп тӗллевсенчен. Пирӗн ӑна уставра та ҫырса хӑварнӑ. Пирӗн паллах ӗнтӗ халӑха пӗрлештересси. Пирӗн Николай Петрович Угасов та калать, пӗрлӗхре вӑй тесе калать, ман ҫавӑнта хушса та калас килет, ӗмӗр пӗрле пурӑнар тесе, чӑвашсем тесе калас килет манӑн. Паллах, тепӗр ҫивӗч ыйту ӗнтӗ, паллах, пирӗн чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварасси. Сыхласа хӑварасси анчах мар, ӑна лайӑх шайра, лайӑх туйӑмпа, мӗнле калас ӗнтӗ, халӑх, халӑх умӗнче ҫавӑн пек ертсе пырасси ӗнтӗ, ҫӗклесе пырасси ӗнтӗ. Ку енпе ӗнтӗ каларӑм, вот халӗ юлашки вӑхӑтра наци телевидени ӗҫлеме пуҫлани те вӑл пире савӑнтарать. Мӗншӗн тесен эпир малтанхи вӑхӑтра ҫавӑн пекех Чӑваш наци конгресӗ сахал мар ҫырусем ҫырнӑ, ҫавӑн пекех сахал мар каланӑ, наци телевидени кирлӗ тесе, регионта телевидени ӗҫлемелле тесе те каланӑ. Эп астӑвасса наци конгресӗн пӗрремӗш пухӑвӗнчех пулмалла ҫак наци телевидени ун чухне ячӗ паллах урӑхларах пулнӑ, анчах та хамӑрӑн тӑван чӑваш радио телевидени пулмалли пирки унта хушса ҫырса хӑварнисем пурччӗ пулмалла 25 ҫул каяллах. Ҫавӑн пек. Ну, куратпӑр ӗнтӗ, шел пулин те, нумай вӑхӑт иртсе кайрӗ, шыв-шурӗ нумай юхрӗ унтанпа. Телевидени, радио йӗркеленчӗ чылай вуншар ҫул иртсен кӑна. Ну, пурпӗрех паян куратпӑр, вӑл хӑйӗн ӗҫне туса пырать. Ҫавӑн пек эпир. Тӗнче тӑрӑх саланчӗ, тӗнчене хӑйӗн сассине парать. Эпир шанатпӑр, вот мӗнле калас, кӑҫал каларӑм вӗт ӗнтӗ, иртнинче те, иртнӗ ҫул Крымра эпир Акатуй турӑмӑр, пӗтӗм халӑха пуҫтартӑмӑр. Вот нихҫан пулман япала ӗнтӗ. Ҫавӑн пек кӑҫал Байкал хӗрне ҫитинке кайса делегаципе ӗнтӗ эпир машинӑсемпе кайса ӗнтӗ тӗрлӗ ҫӗрте тӗлпулусем ирттерсе анкетӑсем ҫыртартӑмӑр чӑвашсене, пирӗн ентешсене, форумсем ирттертӗмӗр чӑваш чӗлхине мӗнле упраса хӑварасси пирки. Айкири чӑвашсене пӑшӑрхантарать, ял ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать, чӗлхе ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать. Пирӗн вӑл ыйтусем кунта та пире пӑшӑрхантарать. Ҫапла вӗт, ялсенче нумай ҫӳретпӗр, тӗрлӗ ҫӗрте пулатпӑр. Регионсенче, паллах, ӗнтӗ вырсарни шкулӗсем хӑш-пӗр ҫӗрте уҫӑлаҫҫӗ, Иркутскинче илсен уҫӑлаҫҫӗ, ытти ҫӗрте хупӑннисем те пур-ха. Ытти ҫӗрте пур университет филиалӗсем хупӑннисем те пур, ун пеккисем те пур. Тӗрлӗ ыйтусем ҫавӑнпа пирӗн ӗнтӗ пирӗн ӑслӑлӑх комитечӗ те пӗр. Вӑл ӗнтӗ Геронтий Лукьянович та нумай ӗҫлет. Пирӗн президиум та вот яланах ҫак ҫивӗч ыйтусене ыйтатпӑр эпир. Ҫырусем те ҫыратпӑр. Халӗ Аслӑ пуху валли, паллах, ӗнтӗ эпир хатӗрленӗ тӗрлӗ ыйтусем. Унта кайрантарахпа ӗнтӗ ҫак Аслӑ пуху иртсен, паллах, ӗнтӗ резолюци мӗн йышӑнса хӑварни, паллах, ӗнтӗ пирӗн сайтра та пулать, ҫакӑнта телевидени те тесе калӑпӑр ҫивӗч ыйтусене. Вӑл ҫапла-ха, вот хупӑнасси, уҫӑласси пирки каласа хӑвартӑмӑр та, эпӗ пӗлессе темиҫе ҫул каялла Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче, Чӗмпӗр облаҫӗнче тухса тӑракан чӑваш хаҫачӗ хупӑнчӗ. Ҫак ыйтусене наци конгресӗ ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратса татса пама кирлӗ пек татса пама пултарать-ши? Каларӑм ӗнтӗ, ҫак тип ыйтусенчен пӗри тесе каларӑм. Вӑл паллах ӗнтӗ ҫак хаҫатсем сыхласа хӑварасси, журналсене сыхласа хӑварасси. Ҫитес вӑхӑтра культура министр. Ыран ӗнтӗ пухӑнатпӑр тесе каласан та юрать, ҫак пирӗн журналсене сыхласа хӑварасси пирки те Чӑваш Енре тӗрлӗ калаҫусем, тӗрлӗ ҫырусем ҫыратпӑр эпир. Паллах, эпир пирӗн вӑл тӗп ыйтусенчен пӗри. Наци конгресӗн черетлӗ вуннӑмӗш аслӑ пухӑвне тата вӑл йӗркеленӗренпе чӗркӗмӗр ҫитни те халалланӑ ӗҫ-пуҫа пуҫласа туса ирттерсе ямашкӑн ӑнӑҫу сунатӑп. Пирӗн пата килсе ун пирки каласа кӑтартнӑшӑн тав тӑватӑп. Сире пысӑк тав ҫак эфира чӗннӗшӗн, мӗншӗн тесен пире, паллах ӗнтӗ, Чӑваш наци конгресӗ вӑл пуян пирӗн регионсемпе. Регионти ентешсене калатӑп, яланах Чӑваш наци конгресӗ алӑкӗ уҫӑ, шӑнкӑравлӑр. Пирӗн Шупашкар хулинче композитор Воробьевсен урамӗнче вуннӑмӗш ҫуртра вырнаҫса ларнӑ. Кӗтетпӗр сиртен ҫырусем, ӑҫта эсир пурӑнатӑр, мӗнле пурӑнатӑр, яланах ҫырса пӗлтертӗр, пӗлтерӗр, мӗн пӑшӑрхантарать, мӗнле сӗнӳсем сирӗн, кӗтетпӗр сиртен яланах ҫырусем. Ҫапла пултӑрччӗ. Тавтапуҫ. Аса илтеретӗп, пирӗн студире паян Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Валерий Клементьев пулчӗ. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.